Ond heno, dwi eisiau dweud croeso cynnes Eluned. Helo, noswaith dda. Noswaith dda. Dwi yn Hon yr Efail yn Rhondda Cynon Taf. Mae Eluned, pen milltir i lawr y ffordd, mewn pentre bach o'r enw Meisgyn. Ble ydych chi heno? Dwedwch helo yn y chat. Ble ydych chi yng Nghymru, yn Ewrop, ar draws y byd? Madrid, mae'n bosib? Patagonia, mae'n bosib. Dwi ddim yn gwybod. Ond dwi eisiau diolch yn fawr i Eluned. Mae hi'n byw ym Meisgyn, ond dyw hi ddim yn dod o Feisgyn yn wreiddiol. Mae Eluned yn dod o ganol Cymru, o'r canolbarth, ac mae accent, bert iawn gyda hi. Tybed fyddwch chi'n clywed yr acen o'r canolbarth. Mae Eluned yn ffrind i fi, mae hi'n gweithio yn galed iawn yn yr ardal. Mae hi'n gweithio'n galed gyda Merched y Wawr, ac mae hi'n gweithio'n galed iawn gyda Macmillan, yn codi llawer o arian trwy goginio. Mae hi wedi coginio llawer yn ystod y pandemig i godi arian. Ac os ydych chi'n hoffi rhaglen Sian Coffi, mae'n bosib byddwch chi wedi clywed Eluned yn siarad a Sian Coffi, achos cogydd radio yw hi, ond heno Eluned yw ein cogydd Zoom. Diolch yn fawr Eluned a chroeso cynnes. Mwynhewch bawb. Diolch yn fawr. Da chi'n gallu gweld fi nawr? Iawn? Oce, os dwi'n mod y gweld ti, Helen. Dyna ni. Ie, mae hwnna'n iawn. Iawn. Wel, noswaith dda, gobeithio bod chi'n gallu gweld fi, a byddai'n symud yn ôl yn y funud i gychwyn coginio. Diolch yn fawr am y gwahoddiad i ddod i siarad efo chi heno. Na i drio siarad yn arafach na dwi'n arfer wneud, ac dwi yn ymarfer siarad yn araf, achos mae ngŵr i hefyd yn dysgu Cymraeg. Felly, da ni yn ymarfer yn y tŷ pob dydd. Nawr heno, mae siwmper Nadolig gen i, achos heddiw, roedden nhw'n dweud ar rhaglen Bore Coffi y bore yma, bod hi ar ddiwrnod siwmperi Nadolig. Felly dwi wedi gwisgo fy siwmper a fy het Nadolig yn enwedig ar gyfer chi heno. Felly heno, da ni'n mynd i wneud recept syml iawn, a chi wedi cael copi o'r recept yn barod gan Helen, a dwi'n credu nawr dwi eisiau rhoi tilt bach i'r sgrin, so mae'r technegydd, sef y gŵr, yn dod nawr i tiltio. So, symud o lawdrif. Sut mae hynna, Helen? Iawn, ie. Iawn? Dyna ni. Wel, dyn ni ddim yn gallu gweld y bwrdd, Eluned. Dwi'n gweld bwrdd. Chdi bach lawr. Tynnu'r sgrin, tynnu'r sgrin mawr. Dyna ni. Dyna ma reit? Iawn. Dyna ni. Felly, os ydych chi'n barod nawr, byddai chi bod ar eich bwrdd chi, bod gennych chi fenyn, a dwi wedi torri y menyn yn ddarnau bach, achos mae hwnna, y menyn, yn mynd fewn i sosban. So, sosban fawr, dim sosban bach, sosban eitha mawr. A wedyn mae'r menyn yn mynd fewn i'r sosban, ac mae gennych chi 175 gradd o fenyn. Ac wedyn, dyn ni yn mynd i ychwanegu y syrup, a dyma'r job sydd ddim yn dda iawn ac yn sticky. Ond, os nad ydych chi'n hoffi syrup i gyd, achos mae blas eitha cryf ar syrup, gallech chi ddefnyddio hefyd chydig o fel yn lle syrup, so rhyw hanner mel, hanner syrup, ac hefyd gallech chi ychwanegu chydig bach o siocled iddo fo. Dwi'n gwybod bod rhai ohonoch chi'n hoff iawn o siocled.
Felly allech chi gael y siocled hyn. Nawr, tip bach gyda'r syrp. Llwyfwrdd, a mae genna i stwf nwy. Ac yn rhoi'r gwres ymlaen ar y nwy. Os ydych chi yn coginio gyda trydan, allech chi rhoi'r llwy mewn dŵr berwedig. Achos yn ni'n mynd i gynesu'r llwy, ac achos bod ni'n cynhesu'r llwy, tan mynd i'n mynd yn boeth, mae'r syrap yn dod oddi arni lot rhywbach. Felly, ni'n mynd i roi 4 llon llwyfwrdd, tablespoon llwyfwrdd o syrap, a dyna ni, chi'n meddwl, mynd o'r ffordd yn eitha rhwydd nawr o'r llwy. Ac ni'n mynd i roi hwnna nawr ar y gwres. Nawr, dim rhy uchel, ni'n mynd i doddi amenyn a'r syrap, a wedyn ni'n mynd i gadael o ferwi yn ar y bach am tua 3 munud, 2 munud neu 3 munud, 2 munud. Mae'r tra mae hwnna yn toddi, mae dweud chydig bach wrthoch chi am y cynhwysion eraill. Nawr, allwch chi wneud amrywio'r cynhwysion fel ych chi moyn. Dwi'n defnyddio cairios coch, ac hefyd, a'n rhoi chydig bach mwy o liw, dwi'n defnyddio Angelica. Falle bod chi ddim yn siŵr beth yw Angelica, ond fel coesen planhigyn ydy, a mae wedi cael ei coginio ac wedyn i chadw mewn syrap fel siwgr i gadw yn feddal. Mae gen i bricyll, neu gallech chi ddefnyddio detis, ac hefyd gyda'r sultanas sydd yn y recipe genoch chi, dwi wedi rhoi ychydig o llyg eiron, cranberries, llyg eiron sych, gan bod i yn amser yn y Nadolig, a ni'n dueddol o goginio gyda llyg eiron amser yn y Nadolig, so rai sych. Wedyn, cnau Ffrenig, neu allwch chi ddefnyddio cnau eraill os ydych chi moyn, neu fyny chi. Ond mae'r cnau Ffrenig yn rhaid neis yma fo. A hefyd, dwi'n hoffi sinsir. Ac mae gen i sinsir yma hyn, sydd eto wedi cael ei baratoi a wedi grystaleiddio gyda siwgr. A sy'n eisiau lot o hwn, achos mae'n eitha cryf. Ond mae'n dda iawn ar gyfer stumog. Os oes gennych chi stumog ddrwg, neu chi wedi bita gormod amser yn y Nadolig, neu allwch chi roi carbeth o hwn i bita. Ond dim ond tafod bach i chi moyn. Oedd Helen yn sôn am rhaglen bore coffi, ac yn aml iawn mae cynhyrchydd neu ymchwilydd siam coffi yn rhoi galw'r ffôn i fi neu yn gyrru e-bost i fi yn gofyn a byddai yn mynd ar y rhaglen i siarad am rhywbeth yn arbennig. Tro diwetha o'n i yna, mis diwetha, oeddwn ni'n siarad am sinsir. A dydd Mawrth nesaf, byddai ar y rhaglen yn siarad am traddodiadau, rhai o traddodiadau coginio yn y Nadolig. Felly dyna beth dwi'n gwneud ar hyn o bryd, neu chydig bach o ymchwil ac trio cofio nôl hefyd i cyfnod pan oeddwn ni yn blentyn, yn byw yn Sir Drefaldwyn, ac oeddwn ni'n mynd i'r fferm ac oeddwn ni'n cael peth o'r hanes gen fy mem hefyd, a oedd hi'n dweud am pan oedden nhw'n byw ar y fferm ac oedden nhw yn lladd y gwyddau ar gyfer y Nadolig ac wedyn yn gwerthu'r gwyddau yn y ffair, yn y Trallwng neu yn y Dolgellau.
So mae hanesion difyr iawn gyda hi. Ac oedd y fferm nesaf at lle oedden ni'n byw, oedd y wraig yna yn gwneud tarten, neu pai tarten, gan ddefnyddio gwaed yr gwyddau. A mae hwnna'n traddodiad yn yr adol. Dwi ddim wedi tastio nhw, mae'n rhaid fi'n gyfaddau, ond roedd hi'n arfer wneud o, ond oedd hi'n tua hanner canrif yn ôl. Mae tipyn o amser ers hynny. Nawr, mae hwn yn byblan, mae swigod bach, swigod yn dod fyny i'r arwyneb. Dwi'n mynd i cwginio hwnna am ryw 3 munud, tra byddai'n siarad. Ydych yn cael y gwres yn rhy uchel, a byddwch yn ofalus, os cofiwch, mae unrhyw beth â siwgr yna fo, mae'n mynd i fod yn boeth iawn, lot mwy poeth hyd yn oed â dŵr. So byddwch yn ofalus bod o ddim yn mynd ar eich croen chi o gwbl yn splasio fyny. Dyna pam mae gen i sosban digon mawr i roi ar y gwyneb. Nawr, mae hwnna bron yn barod. Be allwch chi wneud nawr hefyd, mae gen i ceirios yn fan hyn, a dwi wedi rhoi nhw mewn rheddill, a dwi'n rhoi nhw mewn rheddill i gael golchi nhw. So dwi'n mynd i dwru nhw, dwi wedi torri rhai yn barod. Torwch ceirios yn ei hanner. A wedyn, mynd i blannu. Dyna ni. A dwi'n mynd i olchi hain nawr gyda dŵr, neu ffric. Jyst i gael gwared ar peth o'r syrap. Dwi wedi golchi nhw, a nawr dwi'n mynd i sychu nhw gyda chydig bach o bapur cegin. Ar y bapur cegin, a gadael iddyn nhw sychu. Maen nhw'n glitog iawn fel arall. Dwi'n rhoi hynna ar y hambwr, ac gyda Angelica hefyd, wedi dwru yr ceirios yn ddarnau ar Angelica. Mae wedi troi y syrap i ffwrdd. Mae hwnna'n barod. Peidiwch anghofio am eich menyn a'ch syrap. Pan mae wedi bod ymlaen am ryw 2 munud, yn troi a ffwrdd a gadael iddo fo oeri. A tra bod yn oeri, chi'n cychwyn paratoi y cynhwysion eraill. Mae hwn yn rysait allwch chi wneud ymlaen llaw. Maen nhw'n cadw reit dda am tua wythnos, ac mae'n rysait falle allwch chi wneud gyda'r teulu hefyd. Mae'n beth chi'n wneud gyda'ch gilydd. Nina, dwi ddim yn gwybod, ydych chi'n gallu fy nghlywed i? Ydych chi'n fy nghlywed i? Mae cwestiwn gyda ni. Ydyn nhw'n geirios ffres? Na, dim ceirios glasau. Ceirios glasau yw hain, mewn typ. Glasau cherries. Ac mae allwch chi gael ceirios sych hefyd, ond mae'n siarp iawn. Mae hain yn well. Ac hefyd, nawr maen nhw'n gwneud y ceirios lot mwy tywyll, dyn nhw'n rhoi lliw artiffisial arnyn nhw, ond roedd yr hael chi'n cael yn gwch iawn. Oedden nhw wedi cael eu lliwio'n artiffisial. Oedden nhw dda ar gyfer wneud hyn hefyd, achos roedd lliw da ar y diwedd. Unwaith chi'n paratoi y cynhwysion, chi'n gallu rhoi nhw mewn bowlen fawr, barod i'w cymysgu gyda'i gilydd. Dwi'n mynd i dorri, dyma y sinsir, eto dwi'n mynd i dorri hwn yn ddarnau bach. Gobeithio bod popeth gynnwch chi yn barod, felly nes I ddim dweud wrthoch chi, falle dod yn syniad da eich gael y plasters hefyd, rhag ofn i chi dol eich bys. Ond dwi'n gobeithio bod pawb yn canolbwyntio
ac ddim yn torri bysedd heno. Eluned, mae'n flin to fi. Mae Emma wedi cyrraedd yn hwyr. Ac yn gofyn, beth ddylai hi wneud nawr yn syth i ddal i fyny? Nawr yn syth, mesur y syrab ar menyn, a'r hwy nhw i doddi, ac i mydferwi, at simmer, mydferwi am 3 munud. A tra bydd yn mydferwi, cychwyn torri y ffrwythau sych a'r cnau am ddarnau. So chi eisiau popeth bod yn ddarnau eitha bach, a tua ddim faint. Diolch yn fawr. Croeso. So mae sinsir, fel dwi wedi ychwanegu sinsir fel rhywbeth dwi'n hoffi. So os oes rhywbeth ydych chi'n hoffi, sydd ddim yn y recite, mae'n recite ac ydych chi'n newid i blesio eich hunan. Dim ots ydy'r cymdeithas yn quite rhywun fath. Wedyn, dwi'n wedi gadw y llyg, dwi'n wedi dodi chydig bach falle ar y llyg eiron. Dwi'n wedi defnyddio'r gyllell fawr yma nawr iawn. Felly dwi'n wedi dodi ein chydig bach gyda'r gyllell fawr yma. Fel bod nhw ddim rhy fawr, popeth yn tiarru yma. Gyda Sesiwn. Fel dwi'n paratoi popeth, mae'n mynd fewn i'r bowlen fawr yma sydd gen i fan hyn. Mae cwestiwn gan Chris. A mae jyst yn gofyn, cnau Brazil? Dim problem. Mae'n nhw'n eitha caled, so newch yn siŵr bod chi yn malu nhw'n reit dda. Allwch chi gael cymysgau o gnau hefyd. Unrhyw beth sydd yn ffresio nhw, pan allwch chi arbrofi gyda gwahanol gynhwysion. Fel o'n i'n gweud, sydd ddim bwysig bod chi yn dilyn y recite yma i'r gair, felly allwch chi newid o i blesio chi hunan. Ac un o'r pethau, o'n i wedi gwneud y recite yma gyda'r dosbarth coginio dwi'n rhedeg ac ar Zoom, ac oedd un o'r disgyblion sydd ar y dosbarth, oedd hi eisiau rhoi siocled yn ein chi, ac be wnaethon ni hynny, roeddwn ni llai o syrap, 2 lwybr o syrap, a bloc o siocled fel hyn, siocled tywyll, siocled dark chocolate, siocled tywyll, roeddwn ni beth o hwnnw fewn, ac oedd hwnnw wedi gweithio'n iawn hefyd. Mae'r syrap yn gallu bod yn eitha cryf mewn gles. Ac fel o'n i dweud, allwch chi drio defnyddio mel hefyd yn lle y syrap. Mae hwnnw'n gweithio'n dda. Dwi'n meddwl, falle bod rhai ohonoch chi yn gwylio y chefs ar y teledu, ar y big pops a bethau fel hyn, ac mae'n syndod fel bod rhai ohonyn nhw'n gallu gwneud pethau mor arbennig o dda, mor gyflym, a defnyddio eu cyllyll mor wych, heb dorri bysedd. Reit, mae'r cnau yn barod, cnau yn fewn. Wedyn, nawr dwi'n mynd i wneud y bricill sych, neu allwch chi ddefnyddio detis, ac mae eisiau torri haen eto yn ddarnau. Dwi'n hynna o'r ffordd. Mae bricill yn dda iawn i chi. Mae'n llawn vitamin A.
sydd yn bwysig i cadw ni'n iach. So, chydig bach o bricill bob dydd. Beth da yw bita, well ne, be dyn ni ddweud yn fferins, be da chi ddweud, da. Losin. Losin, ie, fferins dyn ni'n dweud yn Sir Drefaldwyn. Yn rhywbeth allwch chi roi ar dop eich uwd yn y bore. So, rwy'n cael uwd i'r breakfast, porridge. Mae gen i stori ddoniol iawn am uwd. Pan oedd y modry bi yn ferch ifanc, goffodd i fynd i'r ysbyty oedd hi'n sal, ac oedd hi'n dod nôl adre o'r ysbyty, ac dyma hi yn gofyn i'w mam, fy nain ni, hoffwn ni gael uwd, hoffwn ni gael porridge i brecwast heddiw, achos oedd hi wedi gael o yn yr ysbyty. Ac so dyma nain yn gwneud porridge, a dyma fy modryb yn dweud, mae hwn yr un fath yn union â uwd. Oedd hi ddim yn gwybod bod porridge yn Saesneg oedd uwd. So, rhywun peth oedd o. Fe geth i chydig bach yn siom bod ddim yn cael rhywbeth gwahanol. Wrth gwrs, oedd yr uwd yn yr ysbyty, falle chydig bach yn wahanol yr un oedd nain yn gwneud beth bynnag. Ond dyna ni, so dyma'r bricill wedi mynd fewn nawr, ni'n cymysgu'r rhwng beth fe'i gilydd, mae'n lot o gynwysion yma hyn nawr. Mae'r lliw, a mae yna ansawdd da iddo fo. Nawr, oedd nesaf eisiau bisgedi. Nawr, hawch â'r bisgedi, os ydych chi eisiau gwneud y bisgedi yn deilchion, o'ch chi'r tŵri nhw fyny. So, rhowch chi mewn bag plastig yn cael bwre, i'w tŵri nhw, a cael ffôl bren, rhoi bach yn fawr. Y bag plastig, o ddim yn gwneud llawer o beth. Dyna nhw wedi mynd yn deilchio. A dim mes ar y bwrdd o gwbl. Mae bisgedi'n mynd fewn. Mae'n bosib cael hain y digestives yma yn di-gluten hefyd. Felly bydd hynna yn iawn ar gyfer rai ohonoch chi falle sy'n goffo osgoi bwyta bwydydd gyda gluten yn nhw. Dwi wedi bod yn arbrofi yn ddiweddar yn gwneud bara di-gluten, a fi wedi cael rysait da iawn. Os oes rhywun â diddordeb mewn cael rysait sy'n gweithio'n dda ar gyfer bara di-gluten, byddewch i Helen wybod, a na i anfon y iddi. Mae hyn ddim yn gofyn. Fi wedi defnyddio rysait gan cogydd o Australia, o'r enw Dan Leopard. Mae e'n gwneud lot o gwahanol bara, ac mae e ar y saith da iawn ar gyfer ein di-gluten. Dyna ni, mae popeth wedi mynd fewn i fanna. Nawr, erbyn hyn, mae'r cymysgedd yn y sosban wedi cael amser i oeri. So mae'n oer, a wedyn mae hwnna yn cael ei gymysgu fewn. A chi'n rhoi cymysgedd dda iddo, cymysgedd popeth i fewn gyda'i gilydd. Wneud yn siŵr bod popeth cael ei gymysgu gyda'r syrap a'r menyn. Cael ei gymysgu reit i'r gwylod.
Dyna ni. Nawr, chi'n gallu rhoi o mewn tin fel hyn, a mae gen i tin a gwaelod sy'n dod yn rhydd. Yn handi iawn ar gyfer rhywbeth fel hyn, pan ydych chi'n tynnu allan. A tip i chi, fi'n mynd i roi papur bwrdd sain yn y gwylod, fel bod o ddim yn cydiad i'r tin. A wedyn, pan ydych chi eisiau tynnu hwn allan o'r tin, y peth gorau i'w wneud yw'r cael jar rhywbeth tebyg, a chi yn rhoi y tin ar y jar, a wedyn mae'r ochr yn cwmpo i lawr, a wedyn chi gada y cymysgedd wedyn yn rhwydd i'w dynnu oddi arno. Nawr, peth arall, mae hwn yn gwneud cymysgedd reit llawn yn y tin yma. So mae eisiau tin a ochr reit dda yma. Wel, ia ta 2 centimetr a hanner, 3 centimetr ar yr ochrau. Peth arall allwch chi wneud, os ydych chi eisiau, os ydych gennych chi blant ifanc neu eisiau gwneud danteision bach ar gyfer y Nadolig i roi yn anrhegion, gallwch chi defnyddio llwy de gen i fan hyn, a rhoi chydig bach o'r cymysgedd mewn cases bach. Chi'n gweld hyn? Cases bach, fel cases bach cacen, petit fours maen nhw'n galw nhw. Chi'n brynu hyn yn lot o siopau. A wedyn, allwch chi wneud rai bach yn y cases yma. Dwi'n rhoi nhw yn y tin yma, achos maen nhw'n rhwyddach. Sy'n rhaid chi roi nhw'n tin fel hyn, ond mae'n rhwyddach i gael nhw, roi nhw fewn yn wastad. So gallwch chi wneud rai bach yn y cases yma, sy'n neis falle os ydych chi eisiau rhoi anreg bach i gymydog neu rhywun sydd yn hoffi pethau falle ddim yn coginio eu hunain. Allwch chi roi nhw wedyn mewn bocs bach neis sydd nhw. A chydig bach o bapur Nadolig ar y bocs. Dwi'n defnyddio. Chi'n gweld, chi'n cael bocsys plastig weithiau gyda ffrwythau a bethau yn nhw. Dwi'n bob amser yn cadw hynna, a wedyn dwi'n rhoi chydig bach o bapur Nadolig yn y gwylod, a rhoi cacennau bach yma ar y top wedyn, a bow bach ar y rhywbeth bach o heinen, da neu cling film arno fo, a wedyn bow bach, a mae'n gwneud anreg bach neis ar gyfer rhywun. So gallwch chi wneud rai fel yna, a fi'n trio cael chydig bach o'r ceirios ar y top, fel bod nhw'n edrych yn mwy lliwgar. Dyna ni. So allwch chi wneud rai fel yna, sydd reit neis, a mae hynna'n gallu mynd wedyn i'r oergell. A nawr, efo'r gweddill nawr, dwi'n mynd i roi o fewn yn y tin, y spatula fel hyn, rhywbeth tebyg i hyn o reit handi. Roi o yn y tin, gwasgu o lawr, ac chi'n bod hyd o'n nawr dwi'n dal i ddysgu rhywbeth bron pob wythnos. A tro diwetha ni'n gwneud hwn, oedd rhywun yn defnyddio un o hain fel stwnsiwr ar gyfer tatws i wasgu e lawr. Ac o'n i'n meddwl, wel dyna syniad gwych. So fi'n mynd i ddefnyddio'r syniad yma heno, a gwasgu'r cymysgedd yma, wneud yn siŵr bod yn mynd i'r min, i ochr y tin, a'i gwasgu o yn dda iawn. Fel yna. A dyna ni. Dyna ni. A mae'r stwnsiwr yn gweithio'n dda iawn. O'n i'n meddwl bod hynna'n syniad gwych. Chydig bach o geiriau, sori. A wedyn, mae hwnna yn mynd i'r oergell nawr am tua 4 awr, achos mae eisiau
yr menyn gyndedu eto. Mae'n gwneud lot o ddarnau, a beth dwi wedi wneud peth fel o'n i'n gweud o'r blaen. Ac wedyn, unwaith mae'n barod, chi'n gallu torio yn darnau bach fel hyn, a wedyn i gweinio. Mae'n rhewi yn iawn hefyd. Ac a wedyn, mae'n eitha anodd i'w tori, ond mae eisiau cylleffaith finiog i tori trwy'r ffrwythau a phopeth. Ond allwch chi weinio yn darnau bach. Chi'n eisiau darnau mawr, mae'n belys dros ben. So darnau bach o hwnna, neu fel o'n i'n dweud, allwch chi'n wneud o disiynau bach, cacennau bach fel hyn. So gobeithio byddwch chi yn mwynhau, a gobeithio bod y rhai sy'n coginio gyda fi wedi bod yn ddigon llwyddiannus i orffen hefyd, a bod genoch chi rhywun nawr i helpu chi gyda golchi llestri. Nawr, dwi'n mynd i sychu wylo, a wedyn os oes unrhyw gwestiynau, neu unrhyw beth chi moyn gofyn, mae croeso i chi wneud, neu tiltio'r sgrin fel yna. Dwi'n mynd gallu gweld fy hunan, ond dwi'n credu gobeithio bod chi'n gallu gweld fi. A wedyn, os oes unrhyw gwestiynau genoch chi, mae croeso i chi ofyn i fi nawr. Diolch Mae gen i un, os gwelwch yn dda. Eluned, mae Gareth eisiau gofyn cwestiwn, dwi'n meddwl, ie, Gareth? Ga i dod at byw efo chdi, os gwelwch yn dda. Dim problem. Diolch. Ta iawn, Gareth. Nes i fwynhau fy hyn. Diolch yn fawr iawn. O, croeso, mae'n neis iawn, mae gymaint ohonoch chi yn mwynhau. Wel, gobeithio, fyddech chi'n coginio hefyd, Gareth? I be? Nes ti coginio? Na, dwi ers y Covid, a dwi wedi ymddeol rwan hefyd. Dwi'n gweithio fel myfyriwr llawn amser rwan, a i helpu fi ymlacio rhwng y gwaith cartref a dysgu Cymraeg. Dwi'n just wrth y modd yn coginio. So, A finne hefyd. Rhywbeth bob wythnos rwan. So, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Croeso, mae'n neis iawn cwrdd â ti. Enjoy a coginio. Diolch yn fawr iawn, Mae diolch. llawer o bobl yn dweud diolch yn fawr iawn yn y chat, ond dwi'n credu bod bobl hefyd yn dweud bod rhaid nhw fynd. Diolch yn fawr iawn, Eluned, roedd hwnna'n sesiwn hyfryd iawn. Dim problem, ydyn hwyl. Mynd yn ôl ar y galeri fyw i orffen, dyn ni gyd yn gallu gweld ein gilydd. Byddai'n neis gweld chi gyd. Clap bach i Eluned. Felly cofiwch, pan dych chi'n tynnu'ch cacen allan o'r oergell mewn 4 awr, falle hoffech chi anfon llun ato ni. Hynna'n wych. Bydd ein sesiwn ola ni gyda Amir nos Wener nesaf eto am 6 o'r gloch. Cofiwch ymuno, ond hefyd mae rhywbeth gwahanol. Nos Iau yr wythnos nesaf am 8 o'r gloch, mae cyngerdd Nadolig gyda ni ar-lein gyda Dafydd Iwan. Ar ein Facebook ac ar sianel am. Pan dwi'n anfon y dull, y method atoch chi ar e-bost dros y penwythnos neu ddydd Llun, byddai hefyd yn anfon poster gig Dafydd Iwan. I chi weld a falle rhannu gyda eich ffrindiau. A cofiwch, os oes ffrindiau gyda chi sydd eisiau dysgu Cymraeg, mae cyrsiau newydd yn dechrau ym mis Ionawr. Felly diolch o galon, Eluned, oedd honno'n sesiwn hyfryd. Diolch yn fawr i chi hefyd, a Nadolig llawen i bawb. Gweld Eluned. A gobeithio bod chi wedi gallu deall rhan fwyaf o beth dwi'n dweud. Diolch yn fawr iawn. Nos da i chi gyd. Hwyl.